Сывлӑх, вӑй тата пӗрлӗх палли. Чӑваш Республикинчи тухтӑрсем Запорожье облаҫӗнчи Бердянск районӗнче икӗ эрне тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшрӗҫ. Вӗсем унта пурӑнакансен сывлӑхӗсене сипленӗ, ҫӗр-ҫӗр ҫынна диагноз лартнӑ, чирӗсене тишкернӗ. Кун пирки Чӑваш Ен ертӳҫи эрнесерен иртекен канашлура Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов пӗлтерчӗ. Чӑваш Ен шыва илнӗ Бердянск тӑрӑхӗнче терапевт, хирург, гинеколог, офтальмолог, педиатр тата медицина сестри ӗҫленӗ. Командировкӑра пулнӑ вӑхӑтра вӗсем 2 000 ытла ҫынна пӑхнӑ. Тӗрӗслев кӑтартӑвӗсем тӑрӑх, 126 пациента, ҫав шутрах пӗр ачана, васкавлӑ сипленмелле тесе йышӑннӑ. 90 ҫыннӑн йывӑр чирне тупса палӑртнӑ. Чирлисенчен пӗри Шупашкара килсе ҫитнӗ ӗнтӗ. Паян вӑл ятарлӑ медицина пулӑшӑвне илет. Республикӑри клиника офтальмологи сыватмӑшӗн тӗп тухтӑрӗ Ирина Васильева ҫиччӗре яхӑн ҫыннӑн куҫ вичкӗнлӗхне тӗрӗсленӗ. Бердянск районӗнчи халӑха пулӑшу памашкӑн эпир хамӑрпа пӗрле тӗрлӗ-тӗрлӗ хатӗрсем илсе кайрӑмӑр. Паллах ӗнтӗ, чи-чи малтан кашни куҫ тухтӑрӗ патне килекен ҫынна эпир куҫ вичкӗнлӗхне тӗрӗслетпӗр. Ҫак куҫ вичкӗнлӗхне тӗрӗслемешкӗн те эпир таблицӑпа усӑ куратпӑр. Ҫавӑн пек таблица пур. Ку таблица ҫинче саспаллисем, ҫак саспаллисене пациент каламалла. Енчен те вӑл пур саспаллине те тӗрӗс каларӗ пулсассӑн те ку куҫӗ лайӑх курнине пӗлтерет, ку сывлӑхлӑ куҫ пулма пултарать. Енчен те пур саспаллине те калаймасть пулсассӑн эпир пациента тӗрлӗ линзӑсемпе пулӑшатпӑр. Раҫҫей йышне нумаях пулмасть кӗнӗ регионти районта шур халатлисем ваттине те, вӗттине те пулӑшу аллине тӑсса панӑ. Икҫӗре яхӑн ҫын акушер-гинеколог пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑ. Ларура тухтӑрсен десанчӗсемпе пӗрлех ҫак тӑрӑха ҫӗнӗрен ҫӗклекен строительсен калӑпӑшлӑ ӗҫне те пысӑк хак пачӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Вӗсем хутса ӑшӑтмалли тапхӑра та хатӗр. Паян икӗ регион хушшинчи туслӑха, экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫри кӑтартусене лайӑхлатса пырас тӗлӗшпе пӗрлехи проектсене пурнӑҫа кӗртесси, комплекслӑ майпа пулӑшса пырасси тӗп тӗллев, пӗтӗмлетрӗ ларӑва Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Юрий Марков.